Ачара ду аилашымҭаз амҳараҿы бжьык аагеит, унан, иҳахьзеи, ҳаи, сыԥсындаз, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Ари ажәеинраала ахы инаркны аҵыхәанӡа сааҟәымҵӡакәа ҿырҳәала исҳәар сылшоит. Хымԥада, сара сеиԥш зегьы ижәдыруеит ари ашәа ажәақәа. Иара ахаҭа ашәа зыхҳәаау аԥсҭазаараҿ иҟалахьеит. Знык акәӡам, ҩынтә акәӡам, шәынтәгьы иҟалахьеит. Аԥсуаа рхаҵацәа рԥҳәыс аагашьақәеи ажәытә ҭоурыхла уазхәыцуазар, ашәа даара ииашаны иҩит Платон. Убысҟак ииашаны иҩит, жәак еикьаҳәалаӡам, акгьы сымԥсахӡеит, ишыҟаз иаразнакала саԥхьан абас исҳәеит. Агитара аашьҭысхын слатәан, сымгәамҵӡакәа ашырҳәа исҳәеит, аха исгәаламшәар ҳәа сшәеит, ани ҳнота ҭбаа сгәалашәан, иаашьҭыхны аппаратура илаҿаскын, иҳәаны амагнитофон аҿы иҭазҩит сыбжьы. Нас исхамышҭырц азыҳәан. Ари ашәа уаҩы даанагаӡом, просто исҳәеит слатәан, уаҳа акгьы. Ара аџьабаа або ашәақәа рыҩуеит ауаа шықәсыбжак, шықәсык, ҩышықәса ашәак иадыршьылоит, избанзар, уаҩҵас иҟаларц азыҳәан, аха ари ҳара музыкала ҳаиҩызара ахьнеиуаз, убра ианаало иҟалеит. Нас аҷкәынцәа идсырбан иргәаԥхеит. Ҳааидтәалан иаразнакала аранжировка ааҟаҳҵан ҳхәмарит. Иара убри амзазы ажәлар рҿы иаҳҳәеит. Адворец культураҿы убра еизара дуӡӡак ыҟан, ашәҟәыҩҩцәа, Аԥсны иалахәу ашәҟәыҩҩцәа рацәаӡаны иҟан, Баграт Чымба инаидкыланы, Џьума Аҳәба, Терент Ҷаниа, Рушьбеи Смыр, Таиф Аџьба, нас Аԥсны шәҟәыҩҩыс иҟаз зегьы убра иҟан. Ҳара апауза ҳарҭәаауан убри ашәа шәҳәар ҳәа, абри ашәа ҳҳәеит убра. Иргәаԥхеит зегьы. Аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа ашәа аныргәаԥха, шьҭа иуҳәалар ауеит иахьнугалакгьы зегьы ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа, иузымԥсахуа ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа рнапы еинҟьаны, иҭабуп ҳәа ануарҳәалак, даара иуадаҩуп. Акапан рацәоуп цәгьала. Ачара ду аилашымҭаз амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, сыԥсындаз, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. 84-тәи ашықәсазы Платон Бебиа иажәеинраала иалхны Заур Зыхәба ииҩыз ашәа «Ачара ду аилашымҭаз» иаразнакы Аԥсны ахи аҵыхәеи иналаҵәеит. Уеизыргьы Базар Гәашага иашәа мҩабжара иҿахҵәеит. Уи аԥсахит аршанхага, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анхәеи абхәеи шышьаԥсыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, ааи, ҳашԥалшеи, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Аҿар ирыдыркылеит, ҳахьнеилакгьы напеинҟьарыла иаҳԥылон, ажәлар иҳацырҳәон ҳашәақәа. Абри «Ачара ду аилашымҭаз» раԥхьаӡа иҳәаны ҳанаалга асценаҟны, ҳаалгаанӡа актәи акуплети априпеви ҳәаны иаҳцара ҳаҿуп, азал зегьы итәоу иҳацырҳәо. Имариамзи ажәақәа рыздырӡомызт, аха амелодиа ҳацырҳәон, аха ахәыҷгьы дугьы итәаз зегьы ҳацырҳәон, избанзар, имарианы иҟалеит, иласхеит амелодиа, иргәаԥханы ирҳәон. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз чарак аҿы ари ашәа рымҳәакәан иҟамызт. Иҟан иара знык, ҩынтә, хынтә, 15-нтә, иҵегь еиҳаны ианынарыгӡозгьы. Ачарагьы, нас, ианаҳуаз, апрель мза акәын, ааԥынра ианналагоз. Цәгьалаҵәҟьа аԥсабара ԥшӡан, уи даара сыхнахит, избанзар иара Ҟәланырхәа ақыҭа даара аԥсабара аԥшӡара иамоуп, иамҽханакуеит. Ҳчара, абас исгәалашәоит сара, ҭацаҩызас дсыман Заира Бигәааԥҳа, аҵара сыцызҵоз, Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны аҵара анысҵоз, аҿар Даара аҿар рацәан ҳчара аҟны. Сара убыс сыӡбеит, даҽа чарак аҟны исымбаӡацызт, аха ҳара, сыԥшәма Ҭырқьбагьы саргьы, иҳаӡбеит абри ҳааԥхьаратә билеҭ ԥсышәала иҟаҳҵарц азы. Ԥсышәала иҭаҳхит, инапала иҟаиҵеит, избан акәзар усҟан аԥсуа ашрифт ыҟан, аха нас ас еиԥш уажәы ааԥхьаратә билеҭқәа шыҟарҵоз ирзыҟаҵомызт. Шәааҳаԥхьоит ҳчарахь, игәырӷьауа ҳгәарахь ҳәа абас ахьӡ ҵаны ачара ааԥхьаратә билеҭ рылаҳарҵәеит. Иара убас сара исгәалашәо рацәаҩуп, ианырҳәогьы ыҟоуп абри ачараҟны инеиуаз зегьы ҳамҭа рзыҟасҵеит. Ҳара ҳачара анаҳуаз, сара схаҭа ушьҭа сагьстудентын, аха, ну, саԥсуа радио ателехәаԥшра есымшагьы срымадан, апрактика ахь ҳәа саауан, дара роуп аҵарахьы сзышьҭыз. Убри аҟынтәи сколлегацәа сыцырхырааны аԥсуа ашәақәа зегьы иалхалхны, иаҳа иақәнагахаша ҳәа, ачара иақәнагахаша ҳәа сгәы иззаанагоз, амагнитофон иҭаҩны, амагнитофонла абабина дуӡӡа ианҵаны, иара композициа ҳасабалагьы ацәажәарақәагьы ацҵаны, Зураб Аргәын имҩаԥигаратә иҟасҵеит, ҳазыӡырҩуан, ачараҟны амагнитофон ықәыргылан иазыӡырҩуан. Уи адагьы, хымԥада, уа иҟан ҳаестрадатә ашәақәа, Людмила Гәымба иналыгӡоз Аԥсны 67, убысҟантәи аамҭа азыҳәан ицәырҵит ансамбль Даҭ. Ага салахеит схы сҭәымшәа, хьаашәк сгәаҵан иҵысит. Сиазгәын блақәа хнакызшәа, жәҩан аҿ батәҟан ибырԥсит. Абарҭ рансамбльқәа рҟынтәи нас аестрадатә ашәа иаҳагьы аҳрауан усҟантәи аамҭа азыҳәан иахьагьы, хымԥада убри абабинаҟны ианҵаны уи аҳәон. Аха убри аамҭа-аамҭала иаанкыланы, ашьаԥа аҩнуҵҟа гәыԥ-гәыԥла ашәа рҳәон. Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит ҳәа иҟоу ашәа еиԥш, мамзаргьы Людмила Гәымԥҳа иналыгӡоз ашәақәа, Зыхәба инаигӡоз ашәақәа, урҭ аҳра руан усҟантәи аамҭазы, иахьагьы иара иаанымҵәаӡеит урҭ ирымаз аҳаҭыр. Иаҳа-иаҳа ишьҭыҵуан акәымзар, џьара акала имлаҟәӡеит. Убысҟан ачарақәа, ҳа ҳчараҟынгьы, егьырҭ ачарақәа рҟынгьы арҭ ашәақәа оумашәақәа ибзиан. Иара амагнитофон ианумҵаргьы, ажәлар зегьы еицырҳәон. Ус уаҟа Гәыла аҭаҳмада дахьнажаиҭеит абас. Даҭра ҳҭаца дцеит, избанда, илбаз иакәӡам дыззааргаз. Сацәыԥхашьоит ашәа зҩит ҳәа анысҳәо, иҳәеит уи автор, избанзар, 5 минуҭк рыла иҩыз акы акәхеит, усгьы ҟалалоит. 5 минуҭк рыла исҩит абри ашәа, 5 минуҭк. Асценаҿы акы ҳаҿын, Анзораагьы адәахьы идәылҵит, ԥсшьарашәа акрыман. Сааҩналеит, агитара кны сааҩналеит, ауаҭах аҟны ҳахьеидтәалалоз. Ана ашәҟәқәа срыԥхьон цәгьала. Аԥсуа поезиа, ажәеинраала аҩра са исылшаӡомызт, апоетцәа рыжәеинраалақәа сырмыԥхьакәа. Абри ажәеинраала убра исԥыхьашәеит. Нас знык саԥхьан исгәаԥхеит. Ну, лафашәоуп избоит. Заур даараӡа ибзиан абри амелодиа, агармониа, ажәақәа, абарҭ, нас, ажәеинраалақәа рацәаны иҟами, убрантәи рылхра абри иаҳа хит ҳәа ирҳәо, ус иҟалаша иаразнак ибон иара. Насгьы деиҳабын егьин, уажәы издыруаз здыруандаз усҟан, аха усҟан са смаҷымзи, сҿырҳан иҿысҭаԥшуан ииҳәозеишь ҳәа. Избан акәзар, имч шыӷәӷәаз убарҭан, дагьҳаиҳабын, аҟаҵашьагь дақәшәон, изхысҳәаауа убри убасҟак ибзиан ирхаан, абри аҵакы аҭан, ауаа ргәаҟынӡа инеиртә аҟаҵашьа идыруан. Мҩахәасҭеи амзеи дуи, нас бареи сареи убра. Иашьны иҟои зхы зтәуи, ах, ҳашԥеидхалеи ҳара? Аха усгьы сара иџьасшьо, исызгәамҭакәоуп шашьыз. Агәыԥ Дад арепертуар дара ашәаҳәацәа реиԥш уи абзиабаҩцәагьы ибзиаӡаны ирдыруеит. Са сыҷкәынамзи, нас, абри акино артистра сҟаларц сҭахын сара. Даараӡа атеатр бзиа избон, Мераб Ҷыҭанаа иԥсаҭа бзиахааит, убри ашкол ҳанеицыз иареи сареи абри акружокшәа иҟаҵаны иҳаман, апиесақәа ақәҳаргылон, егьиуан, бзиа избон, егьиуан, актиор ҳасабла сҟаларц ус сгәы иҭан. Арахь аҭалара аамҭа анаалак, ҳара ма репетициа ӷәӷәақәак ҳауан, ма концертқәак ҳауан, Заур, уаагыл, сынтәа уаагыл, нас ҽааны уцоит, иҳәон, абас сжьо сыргаӡо, сжьо сыргаӡо, сыргәыбзыӷуа, џьаргьы сзымцаӡеит. Амардараҿ амамынқәа ҿыжуа иҭақәоуп. Рыҭра иҭацалан ргәашә аркуп агәыцәқәа рԥхашьагақәа. Рыҭра иҭацалан ргәашә аркуп агәыцәқәа рԥхашьагақәа. Аҵла иқәлан аҩаӡараҿ ацәа хырхит идыруеит зынӡа. Рыбз кылыр ҳәа исдырбеит агәыцәқәа рԥхашьагақәа. Рыбз кылыр ҳәа исдырбеит агәыцәқәа рԥхашьагақәа. Уара, сҳәеит, Заур, ҳаҟәыҵп, сҳәеит, абри шьҭа ҳгәы ԥҵәеит, ҳааҟәымҵӡакәа уареи сареи ҳаҿуп, сҳәеит, ҳафа ыҟам, ҳажәа ыҟам, ҳара ҳазы ыҟам, акы ыҟам, ҽакы ҳашьҭап, егьып, сҳәан. Ахаан исхашҭуам убысҟан исеиҳәаз ажәақәа. Уԥшы, иҳәеит Анзор. Аҳа, иҳәеит, аӡәы ихьӡ соуҳәозар, иҳәеит, абыржәы, абри уареи сареи ҳаҟәыҵыр, абри ҳгәы иҭоу, иҳәеит, назыгӡо, иҳәеит, аӡәы ихьӡ саҳәеит, дыҟоума убри, иҳәан. Саахәыцын, иашазын, аӡәы ихьӡгьы сзымҳәаӡеит. Ҳгәы ԥжәон ақырҭцәа иҟарҵоз, ақырҭцәа аинструментқәа ирымаз, ақырҭцәа арежиссура иҟарҵоз, абарҭқәа зегьы ҳҽааибыҭаны, аҷкәынцәа апрограмма хәыҷык ҟаҳҵеит. Убри ашықәс аҽны ҳақәшәеит Пицунда имҩаԥысуаз афестиваль дуӡӡа, Қырҭтәыла ахьынӡанаӡааӡо афестиваль мҩаԥысуан, Тамрико Гвертители ҳәа ашәа зҳәо ақырҭуа ӡӷаб нахьхьи Москва иҟоу, убра дҳалан. Ҳаицықәгылон, убыс дыҟан. Ара Лиуда Гәымба дҳадгылан, ансамбль Аԥсны 77 убарҭ ҳаицыҟан зегьы. Амузыка аҳаракыра, уацәыԥхашьо уалагоит, уҳаракыра маҷзар, уцалароуп хыхь. Ари иаҩызцаароуп, уи иаразнакала зегьы ирзеилымкаар ауеит, избанзар, дара рышәаҳәашьа, реиҿартәашьа уанахәаԥшлак, уара утәы еиҵас иҟаҵамзар, рацәак акгьы узалхӡом. Ашәа гәыла-ԥсыла иҳәатәуп, жәала иҳәатәуп ашәа. Уи урҭ зегьы аҭахуп, апоезиа адырра, жәлар рашәақәа рдырра, ҳаҭыр пату зқәаҳҵо аԥсуа композиторцәа иҳамоу, иҳамаз, иԥсхьоу ыҟоуп. Убырҭ зегьы рҭоурыхқәа уҽрылархәны ажәлар рҿы ацәыргара даара иуадаҩын усҟантәи аамҭа. Усҟан имодаӡамызт аԥсуара ахьынҳалара, ақырҭцәа дара ртәы иахон. Ҳара ҳҽанеибаҳҭа, Қарҭ ҳцаны ҳақәгылон, аԥсуа шәақәа ҳәаны ҳаауан. Дара шыҳҳәозгьы, ақырҭцәа уа ашәа нҵаны иҳарҭон абри шәҳәа ҳәа. Уи мҳәаӡакәа аԥсуа шәа ҳәаны ажәлар игылаз гәырӷьон, ирдыруаз, иаанаго иаҳҳәозгьы рыздырӡом, ақырҭуа иабеидыруаз иаҳҳәоз, аха уи ҳара ҳзыҳәаны принципс иҳамоу ҳара аԥсуа культура иахәаша ашәақәа раԥҵароуп. Ашәа ԥҵаны инаганы инышьҭаҵаны, нас 10 шықәса рышьҭахь ицәыруго уи шәаӡам. Аамҭа иаццо амузыка ҩтәуп. Аамҭа иахьа иҟоу аамҭа иацнаҵо. Агәыԥ Даҭ ашәақәа уанырзыӡырҩуа, ажәақәа еихышәшәо иаҵоу амузыка иалукаауеит, урҭ дара еицудукылоит. Амузыкагьы ажәеинраалагьы еиқәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар сара хықәкыс исымаӡам амузыка ашәа анызыҩуа, абри аоркестровка еиҳа еиӷьны аҟаҵара ажәақәа раасҭа. Ажәа аҟара ихадоу ашәаҿы акагьы ыҟаӡам. Нас убри ажәа азыӡырҩ идикылароуп. Ишԥарыдимкыло аҳәса, ишԥарыдрымкыло шәхьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, измырӡуа Нарҭаа ҳҭаацәара ҳәа ашәа Борис Гәыргәлиа ажәеинраала иҩит. Уаагьы акгьы сымԥсахӡеит сара, иҟоуп, акомпозиторцәа ажәақәа рыԥсахуеит амелодиа иақәтәартә еиԥш. Сара иара ишыҟоу ианызҩы, ииашаны ишыҟаҵәҟьоу, иара ишиҩыз, нас сара ауаҩы дазыӡырҩыртә иҟасҵон. Игәаанагара еилыскаауан, акы игәаԥхома, игәамԥхома, избанзар, ауаҩы уимацәажәакәа, ухала мацара еиҿартәаны, ухала утәаны, икәыкәыҳәа иоужьыр, ари мышктәи ашәоуп. Ҳара хықәкыс иҳамаз аԥсуа ашәа, аестрада ашәа аԥҵара акәын иҳамаз усҟан ҳара. Имаҷын, Аԥсны 67 ирҳәоз жәлар рашәақәа ракәын. Рхатә ашәақәа рымаӡамызт. Сашьцәала иалагеит урҭгьы нас ԥыҭрак ашьҭахь. Ҳара иаҳаҩуаз зегьы аҿыц ашәа цәырҵыр, ауаҩы идикылар, нас игәы знык игәы ианҭалалак, нас изкажьӡом. Иахьа нас мацароума иахьа иабыкәу 84 шықәса абаҟоу? Иахьа ҳахьыҟоу жәбоит аамҭа, иахьагьы ашәа рҳәоит. Астол аҿы иааидтәала арапҟа ҳәа ицәырганы ашәа рҳәоит. Значит, акы ргәаԥхеит, сыздырам иргәаԥхаз. Уаҳа ба бымбашҟа сықәлом, сақәымшәеит, уаҳа ԥхашьа сдәықәлоит, уажәы агаҿа сшыҟоу, исықәҿыҭуа, исышьҭоуп аԥша. Аҩархәашьқәа ишьҭаланы ихыԥо, рымаҵ рыман ицоит, афымца быркьаҭан уа сҭыԥаҿ ихьшәашәаӡа аҵх матәоуп. Срацәажәоит амҩан абӷьыцқәа, сацәажәоит сымала схы. Сӡамҩа иаҿыкәкәоит ақәарыцқәа, исдырҳәарц рҭахушәа шахәу. Срацәажәоит амҩан абӷьыцқәа, сацәажәоит сымала схы. Сӡамҩа иаҿыкәкәоит ақәарыцқәа, исдырҳәарц рҭахушәа шахәу. Ашәа аԥҵараҿы ихадароу акакәны иҟоуп апоезиа, жәлар рашәақәа удыруазароуп. Ашәаҿы ихадоуп ажәақәа, уи иамоу аҳаракыра аҟынӡа ихагалатәуп аԥхьаҟа иаҵауҵо амузыка. Насоуп алҵшәа бзиақәа аныҟало. Урҭқәа зегьы ибзиаӡаны ирдыруеит ари агәыԥ алахәылацәа. Раԥхьа ажәеинраала сҵон сара. Ажәеинраала саԥхьаны исыҩуеит ашәа, аха уи уаԥхьаанӡа иҵатәуп. Иара ацәаныррақәа зегьы, ашәа аҩра ус имариоума, ашәа, ажәа ыҟоуп, ажәа амелодиа иацҵатәуп, аха амелодиа ажәа аасҭа еиӷьымхароуп. Еиҟараны инеиуеит, ианеицнаго, ауаҩы игәаҿы инанагоит. Насгьы уажәы ажәак ыҟаны иақәнамго амелодиа уҳәар, иақәнамго, стильла иақәнамго, размерла иақәнамго ануҳәалак, ауаҩы идикылаӡом, избанзар хылагәыла еиҿартәаны иҟоуп, ауаҩы изнагаӡом. Ҳа ашәаҩраҿы ҳаццакӡомызт. Аӡәгьы симырццакыц ахаан, Анзоргьы дсырццакӡомызт. Ԥшьаала улатәаны абри ашәа уҩуеит ҳәа, даже ауаҭах дыҩнакны сцахьеит абри Шьыри Витали ашәа аниҩуаз. Уара сгәы ԥҵәеит, схала аҩра сҳәеит, уҩнатәа сҳәеит, апианинақәа гылоуп, аинструментқәа ыҟоуп, улатәаны ашәа уҩи сҳәан, ауаҭах аркны сдәылҵны сцеит. Дӷьазкны дахьтәаз ашәа иҩит. Дыхәмаруа, дыхәмаруа ашәа иҩит иаразнакала. Ас еиԥш иҟоу ҳгәалашәо ҳалагар. Усҟан аҳәынҭқарра ҽакала еиҿакын, ҽа формак аан, егьин ҳара ауалафахәы ҳауан. Имаҷын, аха иҳауан. Џьара ҳадҳәалан. Нас исҭахызар снеиуеит, исҭахызар сымнеиуеит ҳәагьы алҵӡомызт. Избан акәзар, аусураҿ уаароуп. Ара Заур иеиԥш аҩыза ахантәаҩы данумоу умнеир иуазма? Ус иҳәон. Абжа арепетициа анҳамоу, минуҭк агхар ҟалаӡомызт. Ус иҳәон, уажәы урысшәала исҳәоит. Неявка на репетицию оправдывается только смертью. Гәыӷрак сырҭарц рҭахушәа, ацәқәырԥша еиуарыԥсы ҭбоит. Сгәырҩа мыжда лаӷырӡушәа, ицәаз сыҩа цәгьахьыҳәҳәоит. Арзакылоит иаҭахӡамкәа, алахь иқәуп аҵх уаха. Ус лаԥшыда снышьԥымцакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. 1984-тәи ашықәсазы иҭаҩын раԥхьатәи арепертуар. Урҭ рызегьы агәыԥ рашәақәа роуп. Уи нахыс Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы бзиа еицырбеит агәыԥ амузыкантцәа. Аҷкәынцәа ҳаидгыланы агастрольқәа мҩаԥаагон, ателехәаԥшра усҟан имаҷын, аҭаҩра, ацара-аара мариаӡамызт усҟантәи, иаҳҿагылоз ауаа ақырҭцәа рацәан, ҳахьнармышьҭуаз аҭыԥқәа аҟан, ҳахьырымгоз аҭыԥқәа аҟан, шәҽеибышәҭ ҳәа ҳарҳәон, ҳҽеибыҭан ҳаԥшуп, ҳтәоуп, ҳаибаҟоу. Ҳнарышьҭӡомызт, избанзар, ԥсыуа шәамзар акгьы ҳҳәаӡомызт. Аԥсуара, Анзори сареи ҳаԥсацәами, ҳа ҳтәы акәын иаҳҭахыз. Аӡәы итәы ҳахьынҳалаӡомызт. Пату ақәҳҵон, ҳазыӡырҩуан, амашьынаҿгьы ҳазыӡырҩуан, аха ҳара ҳтәы пату иақәу, аԥсуа пату иақәу, уи аӡәы итәы иаҳзақәҵаӡом, ргәы иалымсааит даргьы. Џьабаала иаԥаҳҵаз шәақәоуп зегьы. Уи аиқәыԥхьаӡара салагар ирацәаӡоуп, зынӡа 40-ҟа ыҟоуп ашәақәа, аха иарбанзаалакгьы акы аалхны утәаны уазыӡырҩыр, убригьы шәа бзиоуп ҳәа угәы иаанагоит, ицәгьоу ашәақәа ҳамаӡам, избанзар гәыла-ԥсыла иҩуп зегьы, ианаамҭаз иҩуп. Сыԥсадгьыл хәыҷ са сазхәыцуеит ашәа, абри аилалара анҳамаз ашықәс аҽны, ашықәс аламҭала азыҳәаноуп, Владимир Ахиба иажәеинраала сԥыхьашәеит агазеҭ аҿы ианын абри иажәеинраала. Убри иалхны ашәагьы иаразнак иҟаҳҵеит. Даара алҵшәа бзиахеит. Аҟәа афилармониаҿ ҳанықәгылоз, ашәаҳәара ҳналагеит, азал зегьы ршьапы иқәгылан, аҵыхәанынӡа иазыӡырҩуан. Дад иабзоураны аԥсуа естрада иаланагалеит зыҩаӡара ҳараку аԥсуа естрадатә шәақәа. Ҳтәыла ауааԥсыра гәык-ԥсыкала бзиа ирбеит агәыԥ Дад артистцәа. Убысҟантәи аамҭазы, ансамбль еиҿкааны ашәаҳәара ҳаналага, ачарақәа зуаз ауаа ҷыдала иааны иҳаҳәо иалагеит, абри ашәа знык иаҳзышәҳәа, ачараҿы шәнеины ачара ҳуеит, абри аҩыза аԥара ҳшәоит рҳәеит. Усҟан ҳара ауал иҳақәыз, аппаратура ааҳамхоз иҳазҭодаз усҟан? Ауал ҳақәын, ачара ҳмыхәмарра излаҳшәоз? Убысҟантәи аамҭа азыҳәан 500 мааҭ аԥара ршәон. 500 мааҭ ԥара дуун усҟан. Ачараҿы ҳнеит, аппаратура аақәҳаргылан, ачара шьақәнаго ицоит, ҳаргьы шәақәак ҳҳәеит, егьит, нас абри ашәа аацәырган аҳәара ҳаналага, чарак аҿы 57, 57 нтәы ҳҳәеит абри ашәа. Иазаргәашага, иашәа мҩамжара иҿахҵәеит. Уи аԥсахит аршанхаган, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Сара нас, мыцхәы сымҳәацзаргьы, абри ашәа, аҭаца лашәа, абри ашәа зегь реиҵкьыс еиҳаны хыԥхьаӡарала исҳәо шәоуп иара. Уи ҳахьнеилак ахаан чароума, наума, концертума, абри ашәа уи знык, ҩынтә, рнапқәа еиҟьаны ҿыц иаҳдмырҳәар ада ԥсыхәа амамкәа, абрынӡа ҳнарго, избан акәзар, даараӡа ибзианы ауаа ирыдыркылеит. Даараӡа исгәаԥхеит, аха ҳаԥшуп уажәы ҳаналаго аҵара. Шәан акәзар, нас, иахьа ашәак ҳҵоит, мчыбжьык акы ҳаҿуп, нас ҽакы ҳалагоит, иара ишиҳәо ауп ҳшаҿу, амни ашәа аҟынӡа ҳанбанеиуа ҳәа сгәаҟуан, сгәыкуан. Иҟаҳҵагәышьеит, иахьа уажәраанӡагьы ирҳәоит. Ачарақәа рҿы унеир иуаҳауеит, амашьынақәа рҿы амагнитофонқәа рзы иҭагылоу уаҳауеит, санцо, арҭ ирыздырӡом ишысҳәоз, ус схәыцуеит, егьиуеит. Аха ирыздырӡаҵәҟьома, аиашазы? Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, сыԥсындаз, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Аҭаҳмада дызҩахаҵаца, иқьышә ишазыԥшыз инхеит. Нас ихәлашәа. Аҭаҳмада дызҩахаз аҵәца, иқьышә ишазыԥшыз инхеит, нас ихәлашәаз ибжьы нацҵа, шәанаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. 10 шықәса раԥхьа жәлар ирылаҵәаз ашәа, ажәақәеи ажәеи ажәлар ирылаҵәеит, ԥсра зқәым акы акәны иаанхеит. Уи аԥсахи даршанхаган, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анхәеи абхәеи шышьаԥсыр.